khapangni tahukte bukuksong tini bobagrani tuidulmano hamjagui bobagrani naharmungno sajagui kwbangma juda juda mothani tini yakarui Tipra mothao join khlai phaikha tei 7টা family 18 voters tei omono thinango Tipra motha baino je demand supungui manja sak tongnai hinui borok tini join rwphaikha tei gosika tei bobagrani tuidulmano hamjagui tini Tipra mothao join khlai phaikha nainai di Sukuram apai khlai tei bimol 10টা 8টা family hai aro 18 থেকে 16 থেকে 18 buda rok ngano ablo tei sing tinini bribiti program khlainai tabu jora slogan dani bagi samnai Sukuram sabuba Tipra motha long live, long live, long live. Tipra motha long live, long live, long live. Joining program final no sing lam sogo, lam sogo, lam sogo. Joining program no sing khabe kubai lam sogo, lam sogo, lam sogo. Bogora long live, long live, long live. Tipra motha long live, long live, long live. Pasal kapal lekya. Okay, sing kinara bogan ke parawo Tipra mothani ngene kaisa program khaikha go joining program jeng mankha 7টা family ngi 18 butai sing borona chini khabai phoi lamsago tai tini simi pipe sak jor dei tini je songram borok tini songram samingon bagi chungborno belai ke khabai phoi lamsago tai borok thinango bo chungi bakha soba khainani bagai ang borona khabai khibani koyo tai omake sing kusung romoi tin Tipra sani manthani songram khaina bagai manthani adhikar no tin adhikar ki fili marane bagai sing som khaina bagai sing jotra no tin ko bo tai ogana guni je tongnai tin ta khuk song ti bu song ko bogo borok je party phon khai tong teng borok Tipra mothani mariwa hapanya bagai tin than sani mariwa hapanya bagai ang boron mo koyo